Ake siqale phasi sibuke phasi lenzamba yaleti bonza. Le mpumelelo iqala enhluphekweni. Ungibona namhla nginje impumelelo eyisuka kuleti bonza. Ubabona banginika lidlumo bangishayela lihlombe. Usithi ukhumbule ukuthi ngiphuma kuleti bonza. Impela la kusekhaya bona ke banekufisa ukushiya likhaya babhunguke bathi emakubo akusasiwe makubo ukubo ngilakwabethelwa khona ingaba yabo la kusekhaya liqiniso lithi uma uke wathanza ungabusa usabuka la uke wakhunjulwa khona noma la uke wathandwa khona impela ke bathi nenhlitiyo kayiphakelwa iyathatheka thatha na ukukhumbule ukuthi la kusekhaya emuva la uphuma khona akusiko kini ngaphandle kwekukhumbula kini la kunetimbonza khona letimile sengisho lana kusekhaya bonke bebangakukhuluma timbathu takonokusho tigcoke kepha ekugcineni ukhumbule ukuthi lana kusekhaya hayi angeke mbachele mshemu soda ngilenza nangibuya imbongo lehluleka kuthola sibude poet.